Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңалыктары. Студияла Киния Әхмәдиев. Былтыр Ишембай Ленин исемендәге үҙәк майданды реконструкциялау проекты менән бәләкәй ҡалаларҙа һәм тарихи биләмәләрҙә уңайлы ҡала мөхите булдырыу буйынса бөтә Рәсәй конкурсында еңеп сыҡты. Быйыл февраль айында төҙөкләндерелә башлаған майдан республика көнөнә өлгөрөп, Ишембайҙар өсөн ҙур бүләк булды. Саранан төп репортажды киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Республика көнөндә Ишембайҙарға бүләк булып, ҙур төҙөкләндереү эштәренән һуң Ленин исемендәге майданды асыу тантанаһы уҙҙы. Был ваҡиғаны Ишембайҙар күптән көттө. Шуға күрә лә иртәнән алып майдан халыҡ менән тулғайны. 9 числа данную площадь посетил министр строительства Российской Федерации Владимир Владимирович Якушев вместе с главой республики Ради Фаридович Хабиров. То есть оценка была дана положительно, они осмотрели все объекты, положительно оценили. И более того, Ради Фаридович объявил, что в 2021 году мы начинаем проектирование реконструкции площади переоткрывателя башкирской нефти. И в 2022 году, к 80-летию башкирской нефти, это будет площадь сдана, тоже отреконструирована. Бигерәк тә иң иҫтә ҡалдырғаны Геройҙар аллеяһы булды. Хәрби бурыстарын үтәгәндә һәләк булған яҡташтарыбыҙға мемориаль комплекс яңыртылды. Егеттәребеҙ йәнә лә сафҡа теҙелеп, беҙҙең арала хәрби хеҙмәтен алып бара. Ә иң йәнлеһе майдан уртаһында амфитеатр булды. Байрамға йыйылған халыҡ майдандың бөгөнгөһөн элекке торошо менән сағыштырып, үҙ фекерҙәрен белдерҙе. Бик матур дип эшләгәннәр, шул ҡатык матур дип эшләгәннәр. Күңел булырлык, әле монда кеше ҡайтҡас килеп ҡараймын ишедә. Моңа үҙебеҙ подпись бирҙек бит. Бүген менә оныҡларым белән килдем. Миңә бик оҡшай, матур. Тиз арада өлгөрттөләр. Рәхмәт. Ишембайыбыз матурлана йылдан-йыл. Безгә бик оҡшай. Ленин майданы бик матурланған, элеккесәгә ҡарағанда ҡыҙыҡ, бик матур, ағаслар оҡшай ултыртҡаннар. Шулар бик матур булып үҫәләр. Кешегә йыйылырға байрамнарда күңелле булыр мында. Ошо матурлыҡты һаҡлаһындар ине. Артабан байрам тантанаһы башланды. Ҡаланың почетлы гражданины Рәсүл Ғумаров мәҙәниәт һарайы алдында фонтанды асып ебәрҙе. С праздником, дорогие ишембайцы! Ҙур рәхмәт һеҙгә! Вот как раз этот знаменательный момент. Это прекрасный фонтан, который открыл Расул Абдрахманович, наш земляк, знаменитый нефтяник. Рәсми өлөштә үҙҙәренең хеҙмәте менән ҡала һәм район үҫешенә төҙөкләндереүгә тос өлөш индергән хеҙмәт алдынғылары тәбрикләнде. Уларға муниципаль район хакимиәтенең почет грамоталары һәм рәхмәт хаттары тапшырылды. Күп бала тәрбиәләүсе әсәләр ҙә шулай уҡ сәхнә түрендә әсәлек миҙалдары менән бүләкләнде. Байрам байыҡ мәткәле булды. Майҙансыҡтарҙа рәссамдар, сәнғәт мәктәбе уҡыусылары төрлө оҫталыҡ дәрестәре күрһәтте. Шашка һәм шахмат турнирҙары ойошторолдо. Оҫтаханалар йәрминкәһе эшләне. Урам музыканттары сығыштарын халыҡ кинәнеп тыңланы. Аш-маркет янында төрлө милли ризыҡтарҙы ауыҙ итеп ҡарарға мөмкинлек булды. Сибай продукцияһы, основном беҙҙә буҙа, ҡоро түтә, бишбармаҡ ҡараһағыҙ. Натуральный продуктыны бик яҡшы алалар. Саҡлағанығыҙға бик рәхмәт. Шулай уҡ килгән ҡунаҡтар өсөн районыбыҙҙа йәшәүсе рус, башҡорт, сыуаш милләттәренең мәҙәниәттәре көн күреше күрһәтелде. Ҡала халҡы тирмәләрҙе, ихаталарҙы ҡарап ҡына ҡалманы, үҙҙәре лә улар менән рәхәтләнеп күңел асты. Йәш йөрәктәр башҡорт халыҡ ансамблен менән ошо байрамда ҡатнашабыҙ. Башҡорт йорты һымаҡ итеп әҙерләндек. Выставкаларыбыҙҙы ҡул эштәре менән тегелгән выставкаларыбыҙҙы ҡуйҙыҡ. Бөгөнгө байрам бик оҡшай, күңелле, көне лә Хоҙай Тәғәлә биргәнсә бик матур. Беҙҙең ауыл советы инде бөгөнгө көндә урыҫ дворигын күрһәтәбеҙ. Шулай уҡ Васильевка ауылынан шуаш йортон күрһәтәләр инде. Һәр бер ауыл милләт беҙ дуҫ йәшәйбеҙ, бер-беребеҙ менән аралашышып. Бик күңелле, төрлө нейҙәрҙә ҡатнашабыҙ. Кискеһен байрам тантанаһы дауам итте. Ишембайҙар үҙебеҙҙең ижади коллективтар менән бер рәттән Дамаск, Волга төркөмдәре һәм Зәйнетдин этнопроектының сығыштарына рәхәтләнеп күңел асты. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Артем Наговицин, Ишембай хәбәрҙәре.
Ишембай Үҙәк район дауаханаһының күҙ микрохирургияһы бүлеге бик уңышлы эш алып бара. 18 пациентка тәғәйенләнгән стационар иң һуңғы заманса сит ил ҡорамалдары менән тәэмин ителгән. Йыл башынан алып бында 500-дән ашыу пациентка операция эшләнгән. Ошо көндәрдә дөнья кимәлендә киң билдәле яҡташыбыҙ хирург-офтальмолог Эрнст Мулдашев ҡалабыҙҙа булып, ауыр күҙ ауырыуҙарына дусар булған яҡташтарыбыҙҙы ҡабул итте. Тәжрибәле хирург аллоплант материалын ҡулланып, 11 пациентка уңышлы операция эшләне. 400-дән ашыу ғилми эш авторы, йылына 800-дән ашыу күҙ операцияларын башҡарыусы юғары категориялы хирург Эрнст Рифҡәт улы Ишембай күҙ микрохирургияһы бүлеге табиптары эшмәкәрлеген юғары баһаланы. Шуға мен мына хәҙер мында ҡарап отырам, күҙ ауырыуҙар әйбәт. Мына һеҙҙең Дилә Галиевна бик яҡшы врач. Бик яҡшы врач. Мына был врач бик күтәрер. Мына мин үҙәйем былай инде. Беренсе йылдан әйбит, мында аппаратура әтмәт үҙгәрергә кәрәк инде, әйбит, мында килерҙәр. Пациенттар бөтөн Башҡортостаннан ғына түгел, мөмкин бөтөн Рәсәйҙән, мөмкин сит илдәрҙән дә. Шулай тип үҙәйем мин. Республикабыҙҙа ойошторолған Айыҡ ауыл конкурсының йылдан-йыл даирәһе киңәйә бара. Быйыл был бәйгегә Көйөргәҙе районының Яҡут ауылы халҡы ла әүҙем ҡушылды. Ошо уңайҙан үткән йома Яҡут ауылында байрам саралары уҙҙы. Унда беҙҙең ижади төркөм дә ҡатнашты. Тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Яҡуттар Айыҡ ауыл конкурсына ҙур дәрт сәм менән килеп керҙе. Шул дәрттәрен эшкә егеп, улар шишмә инешен таҙартып, кәртәләп ҡуйғандар. Зыяраттың кәртәләрен дә алыштырғандар. Ауыл урамдарын да үҙ көстәре менән тигеҙләгәндәр. Мәҙәниәт йорттарына ла ремонт эшләгәндәр. Бер нәмәне лә аҡсаһыҙ эшләп булмай, әлбиттә. Яҡуттарға был эштәрҙе тормошҡа ашырырға Себер тарафтарында йәшәгән яҡташтары, ағалы-ҡустылы Мөхтәр һәм Марат Ялсыҡаевтар ҙур ярҙам күрһәткән. Уларҙың ярҙамы менән ауылға Ҡурай стеллаһы ҡуйылған, ауыл исеме яҙылған. Ошо шатлыҡтары менән уртаҡлашырға байрам алдынан Яҡутҡа район хакимиәте башлығы Юлай Ильясов, яуаплы етәкселәр, ҡунаҡтар килде. Бер ваҡытта ауылым кышарында хур булмаҫ, Башҡортостандың халҡарында уны еңеп сығырлар тип уйлайым. Сөнки бөтөн халыҡта бөгөнгө көндә беҙҙең ҙур ышаныс менән хөкүмәткә, Башҡортостан хөкүмәте ҙур ышаныс менән эшләп йәшәп ята. Ауылдан халыҡ киткәне юҡ. Яңы йорттар төҙөләр, йәшәргә тырышалар. Бөтәһе лә эшсөйәр, матур, уңған кешеләр йәшәй беҙҙең ауылыбыҙҙа. Аҡсалаты ярҙамдан урындағы Киров исемендәге ауыл хужалығы предприятиеһы ла ситтә ҡалмаған. Уларҙың ярҙамы менән килен ҡойоһо асылды. Оҙаҡ йылдар бергә йәшәгән бәхетле парҙар тәүгеләрҙән булып тап ошо килен ҡойоһонан һыу алды. Ҡойо тирәләй ағас үҫентеләре ултыртты. 35 йыл бергә йәшәйбеҙ. Аллаға шөкөр, алғанға үкенмәйем дигән һымаҡ инде. Сондараҡ 2 бала үҫтерҙек, Аллаға шөкөр, алма һымаҡ. Икеһенә лә уҡырға образование бирҙек, высшее образование икеһенә. Малай юридический битте, ҡалаҡай медицинский битте, эшләп бирҙеләр, Аллаға шөкөр. Йәш ваҡытларҙы иҫкә төшөрөп, бөгөн бик матур йолалар үткәреп, беҙҙең Яҡут ауылына килен булып төшкән ваҡытымды иҫкә төшөрөп ултырабыҙ. Бүгенге көндә, бүгенге мәжлесләрҙә, бүгенге байрамдарҙа беҙ бик шатбыҙ. Аллаға шөкөр тип әйтәм, тормош юлында сәғәҙәтте осратҡанға, бергә йәшәгәнебеҙгә бик шатмын. Мәҙәниәт усағы фаяһында барған аш мәжлисендә лә һүҙ башлыса айыҡ тормош, ауылдың киләсәге хаҡында булды. Ауылдың йөҙөн билдәләүсе бәхетле парҙарға, байрам сараһын ойошторыусыларға, ярҙам күрһәткән бағымсыларға район хакимиәтенең урындағы ҡоролтай башҡарма комитетының мәҙәниәт бүлегенең маҡтау грамоталары, иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Был бәйгелә ҡатнашыу теләге беҙҙең күптән бар ине. Ниһайәт, быйылғы йылда беҙ был бәйгелә ҡатнашырға теләк белдерҙек. Беҙҙең ауылыбыҙ быға бик лайыҡ дип уйлайым. Сөнки эшсән халҡы, уңған кешеләре белән дан тотҡан ауылдарҙың береһе. Мына ошо беҙҙең бар эштәребеҙҙе еңеп сығыуҙа, башҡарыуҙа ҙур ярҙам иткән ауылдаштарыбыҙға, дуҫтарыбыҙға, ғаилә дуҫтарыбыҙға, хужаларыбыҙға, етәкселәребеҙгә ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Һәм артабандан мына шайтып, дәррәү булып, татыу булып, бергә ошо республика бәйгеһенең финалында еңеп сығырға булһын беҙгә.
Юкка гына бында күргәнем бар күп авылдар, бәләкәйдәрен, зурдарын, әмма ләкин күргәнем юк, Якут кебек матурларын дип йырламайдардыр. Асынлап та, авыл бик үк зур булмаһа ла, бында киң күңелле, кунаксыл, матур, сәмсел халык яшәй. Шуңа күрә авылдары ла матур, үзләре лә киң күңелле, бай күңелле кешеләр яшәй Якутта. Якут авылына кергән ердә яңа юл билдәһе барлыкка килүе лә юкка түгел. Сөнки был авылда хәзер хәмергә борылып та карамайдар. Туйдар да, туган көндәрдә, юбилейдар да аракыһыз буласак. Тимәк, Якут авылының киләсәге якты, таңдары аяз, кешеләрнең зиһеннәре аек, акыллы буласак. Сибагат Рахмангулов, Артем Наговицын, Яңалыктар, Көйргәде районы. Қаланың 3-нче мәктәбендә спорт көрәше мәктәптәргә федераль программаһына ярашлы көрәш залы барлыкка килде. Республика хөкүмәте һәм шулай ук Яшьтәр сәясәте спорт министрлыгы тарафынан тулыһынса яһазландырылган зал ниһаять укучыларга үз ишекләрен ачты. Келәм, стенага беркетелгән протекторлар, балаларның яшьтәренә карап манекендар һәм башка корамалдар менән тәэмин ителгән иркен залда спортчылар тәүге күнекмәләрен башланы. Сотрудничество с детской спортивной школой и нашим тренером Гариповым Загиром Зарифовичем должно принести свои плоды. Надеюсь, что наши ученики в рамках этого проекта будут вовлечены в систематические занятия спортом, сделают первые шаги к здоровому образу жизни, к профессиональному спорту, получат базовые стартовые навыки, будут развивать в себе необходимые личностные, спортивные и человеческие качества. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз. Тринадцатого октября во Дворце культуры города Кумертау и 14 октября во Дворце молодежи в Ишимбае состоится распродажа казанских шуб от ведущей меховой фабрики Казани. Только один день. Эксклюзивные модели этого года, огромный выбор норки и мутона. Действует акция «Обменяй старое на новое». Приносите любую осенне-зимнюю верхнюю одежду и получите скидку 10 000 рублей на новую шубу. Пенсионерам и подписчикам в Инстаграм на шубы Монте подарки. Учебный центр «Промстройгаз» имеет более 70 представительств на территории России. В феврале компания открыла свои двери и для ишимбайцев. Основные направления работы – обучение по программам дополнительной профессиональной подготовки, повышение квалификации профессионального обучения. Материально-техническая база центра позволяет эффективно обучать как руководителей компаний, так и специалистов. В перечень 500 направлений входят рабочие специальности, пожарно-технический минимум, первая медицинская помощь, промышленная и электробезопасность. Также получить специальность могут будущие электрогазосварщики и инженеры по охране труда. Обучение проходит на очной и дистанционной формах с использованием мультимедийных систем. Доступна переподготовка на базе среднего и высшего образования. Выпускникам выдается диплом, удостоверение или свидетельство. Адрес: Стахановская, 51. Номер телефона: 8 987 4 800 600. Оформление полисов ОСАГО и КАСКО – это ответственность и обязанность каждого владельца автотранспорта. Центр страхования в городах Ишимбай и Уфа занимается предоставлением услуг по страхованию автомобилей, имущества, квартир, домов, жизни и здоровья. Оперативно застрахуют выезжающих за рубеж. Сотрудники Центра страхования проконсультируют по системе ипотечного страхования, подготовят документы на сертификацию ГБО и ТСО, изготовят госномера. Удобно, когда все страховые компании в одном месте. Город Ишимбай, Стахановская, 51, офис 201. Номер телефона: 8 917 76 97 200. Город Уфа, Менделеева, 10. 8 937 84 83 111. Проконсультироваться и оформить полис вы можете с понедельника по пятницу с 9 до 18 часов, в субботу с 9 до 14. Доставка полисов по городам Уфа и Ишимбай бесплатна.